Мераба, достлар! Мотивлер бізге мұна бойлы қияфетлеріні теклиф етелер. Бүгінгі чықышымызда бойлы қияфетлеріні өмірге кетірмеге тұрышачақмыз. Башлаймыз! Қияфетінің эсасы көлмек ве штанлардыр. Асылында бияс көлмек бұл әр вақыт классик ве әдей бір шедір, чүнкі оны әм штанларнен әм дефистан әлі кемек мүмкін. Ән эсасы әдей пичімлі бияс ве безексі солмақ керектір. Меселі. Шу қияфетте классик штанларыны сечтық, ама істесені соларының еріне джинсеріні де кеймек мүмкін. Асылында келеджекте джинс ұрбақында, яны чықышымызда лафетеджекміз, шынын үшін сақын қачырманыз. Аяқаплар ақында да ұнылтманыз, көркеніңіз кібі стилистлер ұст ұрбаве аяқапларыны бұр түсте сечмеге теклиф етелер. Мен ісе қара тұсыны сечтім. Әр бір қияфетімізні мод ве дүлбер аксессуарлар мен яраштырмақ ұнылтманыз меселе шынды актуалі оған панама. Енді есе дабырше қалды бұл әлбе тек кетік ве дүлбер чанта. Сіздің де насы сойыны сечтім? Та-дам! Енді есе қияфетіміз азыр. Достлар, тек шымды аңладым. Мен асылында Total Black қияфетіні сечтім, яны әр шайым қара түсте, ама сіз парлап түслеріні сече білесіз. Яны V-Mod қияфетлеріні бере-бер сечейік ма? Демек, яны чықышларымызны қатерманыз. Құрышкенде!